Fe enw yw Iwan Llywelyn Jones ac rwy'n athro yn Ysgol Gynradd Gymraeg Bryniago ym Mhont yr Ddylais. Rwy'n gyfrifol am dyniaethau o fewn yr ysgol ac hefyd o fewn y clwstwr. Rwy wedi bod yn rhan o'r broses hynod o gyffroes yma trwy dwy flynedd achos mae hwn yn cwricwlwm sydd wedi cael ei ysgrifennu gan athrawon. Fy hoff beth am y cwricwlwm dyniaethau newydd yw'r ffaith bod y plant yn cael ei astudio cynefin i milltir sgwâr ei hun.